Estamos peleando con el gallo. Hola, hola, mi linda gente. Hola, muchacha, mira. Acá andamos, mire, Estrellita, como la llamo, gente. Mire. Pelearon con el pobre gallito que está cantando. ¡Kikiriquilia! Mire, gente. Está editando. Oiga, cállese, le dijo, mire. Ay, que te día, Es que como quizás no sabía que Estrellita ya iba levantado, por eso estaba cantando. Cuando ya vino a decir uno no nada, todos con brillo. Voy a cantar porque la estrellita no se levanta. Ajá, y Estrellita aquí, ¿qué más? Aquí anda en la montaña. Ajá. Montaña llorando. Muy buena mocarrón, andamos aquí, gente, pero acá andamos siempre haciéndole videos, dijo, para que se diviertan con nosotros, gente. Siempre activa. Gente, ¿qué es aquello? Aquellos volados que están amontonados. Mira, Estrellita, de asustada que ya ve a la placa y mire, ve. Esta tiburona lo botan a uno. Buscando maíz que anda. Fíjate que si fuéramos buscando maíz, hallamos ahí. No, pero ahorita el sol está tremendo, gente. ¡Ayuda! Eso lo pica. Estamos perdidas. Mire, gente, allá a veces mira, ve. Mire, acá sí se mira, mire. Ay, yo que estaba haciendo la vuelta que estaba. Mira la hacienda que está allá por mi casa. Mira, allá, mira, penita, ve. Mi casa no que la hacienda. Mire, y allá anda el sope pensando que andamos nosotros, pero acá andamos. Allá anda el sope ya. Mire, gente, allá está la sequía, pero ahí da miedo. Más para allá está el Más que hemos venido Ajá. Vamos a ir a ver. Solo que aquí, vamos a la montaña, Milpa, muchachos. Puede no hacer mucho. Ese palo Vaya, vamos a ir a ver allá, gente. De lo que dijo mi tía. Ajolín, dijo. Pero es que aquí uno patinando va, gente. Pero aquí vamos, dijo, siempre. Yo quiero ir a salir de mí y que ustedes salgan de ahí también. Vamos a ir a ver allá. Mire, y ahí lo tienen. Ay, hay avispa, no. Para hacer fresco de horchata. Este sirve para hacer fresco. Miren, Chata. miren, gente. No tiene. Bien tiene. ¿Va que sí? No, ya lo podía. No tiene, ¿eh? Tiene. Ah, sí. Miren, gente, no sé si Y es del blanquito. es el que queda horchata blanco. Miren, gente, este es de la ajolín, dijo, mira. El fresco es bien bueno. Más cuando le echan manís. Queda un fresco. Delicioso, dijo. Yo sé que todos lo conocen, gente. O tal vez alguno no va. Pero miren. Ay, pues sí, Todos los que son salvadoreños. pues sí huele. Mire, y acá ya lo tienen para porrearlo. No, ya lo porrearon. Ya lo porrearon. Bien. Sí, ¿por qué tiene? Sí, ya lo porrearon porque mire ahí donde Estrellita pasó. Pero está bueno. Yo lo comió. Oh my god. Que está bueno. Sí, está bueno. A mí me gusta. Así que mire, gente. Todo lo que hemos venido a encontrarnos, gente. Aquí está. Fíjate que y es caro esto. Un puñito le dan por una libra. No, me cuesta la libra. $5. Y apenita el puñito. Es como la semilla de ayote. La semilla de ayote vale $4. Y a pedirte la bolsita. Todo. Tiene, mira. Ahí, mira. Mira ahí. Mira, pues por eso digo que no la han aporreado bien, ¿ves? Acá, ¿ves? ¿Ves?
Ajá. No lo han aporreado Y bien. por ahí cuando uno agarra no cae nada. Sí, La cuando... olla cuando cae, ¿ves? ¿Eh? Mira, ahí están, ¿ves? Aquí, ¿ves? Ujú. No lo han aporreado. No, porque ustedes se lo echan a mano, le caen. Sí. Bueno, mi gente, acá es lo que andamos acá Mostrándoles un poco. mostrándoles, dijo. Esperemos que les guste. Cuando Acá lleguen de los andamos. trabajos y busquen a nosotros allí Sí. y se sienten a Y ver dejen nuestros su like, videos. gente. Y ahí saludito para el Purgarcito de América en California. Yolandita Yasmín, la tía Rosy, Ujú. para Luis, Luis Pocasangre, la mamá de Luis para Pocasangre, toda su familia, que Dios la guarde. Calito Lora, José Andrés Paya, la Mabelita, la Rancherita, la Elizabeth Navarro, creo que es. Saluditos y bendiciones para ella, El sargento. para Joana Juárez, ¿Cómo se llaman los que llegaron recién nuevos? Miris. Ajá, para Miri. Biri Biri, algo así es. Y Para Luna. Luna de noche. allí nosotros solo por Luna, porque me Así que saluditos y bendiciones, porque yo... nosotros, porque imagínense, nosotros no, Ajá, nosotros y- no podemos decir. Como son nuevos, los van quedando. Y Ajá, saluditos pero y pueden dejar un bendiciones comentario. para toditos los nuevos y los que siempre los apoyan. es. Muchísimas gracias, se les agradece. Todo. Ahí se les agradece Que de siempre todo los corazón, apoyan, gente. que nos den ese apoyo, como Salvador, mi gente también, que digamos va que nos apoyen en este canal y pues y que nos digamos que Nos compartan comenten en ahí, que sus nos redes. compartan, que nos comenten allí qué les parecen nuestros videos y todo ahí en un comentario que nos dejen qué Ajá, les gustaría que les mostráramos porque nosotros cumplimos. exacto. Mira, acá hoy los decidimos Dios venir para lo que es en las montañas, gente. Miren, solo nosotros andamos acá, miren, gente. No, yo digo así, videos sanos, mucha, porque ahí cuando nosotros decimos que quieren que nosotros les mostremos algo, pueden empezar De naturaleza, jugando pero no. pelota. Hay suscriptores, Oh. digamos, hay gente pues que puede pensar que les podemos mostrar otras cosas. No, nosotros les podemos ir a mostrar cosas de natural, pues, imagínense. O los dicen, gente, ¿por qué no han ido al río? Ahí vamos, Por nosotros. eso. Pero no Solo vayan a porque ahorita pensar no hemos mal. ido, gente. Hoy nos decidimos venir a lo que es acá, a mostrarles de las montañas. dijo. Montaña. Encontramos nance, solo que están chiquititos y habían dos verdecitos que solo falta que maduren. Flores, bien. Ajá. Palos de mango que todavía les hace falta, gente. Así que Flores, ya. flores allá amarillas. María de enero. Y Pero saben sí, que aquí acá llovió siempre. enero y estamos en verano. Llovió en enero. Sí. Qué aguaje que cayó. Y fue Y Estrellita siempre con su galón. Ya los hago escondido. Oh my God. Sí, porque si no andamos agua, no caminamos. No camino. Sí. Tenemos el aguada. Ahorita les hace falta una bañadita, gente, que allá abajito los vamos a ir a bañar. Ahorita decimos acá, porque vimos este bulto. Venimos a ver qué era y era lo que se utiliza para hacer este fresquito y horchata con maní. Queda delicioso, gente. Riquísimo. Así que mire, hasta otro poquito. Dos. Así que vamos a ir. Ay, no me asuste. ¿Quién? Ay, me asustó. Se disfrazan. Garrobeando, anda. Ya agarró. Vaya, gente, así que vamos a seguir porque ya me dio un poquito de miedito. La cuchumba de ella. Acá siempre activa, dijo. Mire, gente, ya me dio un poquito de miedito porque... El chisme que anda por ahí en El Salvador es que se disfrazan de personas. Nosotros nos disfrazamos de personas. Nosotros cuando los bañamos somos bonitas por eso. Y cuando no los bañamos andamos como si los han asustado, gente. Gente, aquí se siente como que garrobos somos, gente, en este solazo. Mira, gente, aquí se mira bien cabal, miren. Mira, acá se mira, por todo eso hemos venido, gente. Toda esa llave. Y por
Para regresar a la casa tenemos que pasar todos los días. Ah, por todo eso tenemos que pasar, mire gente. Vamos a la última montaña. Ahorita acá vamos en lo que es para allá, para abajo, para abajo. Aquí vamos. ¿Ah? No sé. No vayan a. Vamos. Lo que está rico es el sombrero. Ah, sí. Ay, ay. Ya me cae la camisa. Así que mi gente, mira gente. Aquí sí se mira todo, mira gente. Ya más que una espina. Ay, qué natural. Ya está otro palo nace. Mira, Estrellita ya se va a caer. Allá me quería llevar yo Estrellita por allá. Ay, Dios, lo cae ahí. Mire, eso, sope, como no las hemos bañado, ahí anda siempre buscándolos, mire. Ya los vamos a bañar, le vamos a decir para que no ande ahí. Como el gallo, cállate. Que... Vaya, gente. Seguimos, que está bien rico aquí, gente. Mire cómo me menean los palitos de la brisa. Ay, que está bien delicioso. Bien sabroso esta brisa. Así peligroso va de cabeza. Vaya, gente, con este video lo vamos a ir despidiendo, esperando que les haya gustado. Ahí dejen su like, su comentario. Saluditos para todos. Y los veremos en otro próximo video. Chau, chau. Chao.